kompenseerimata elektriaktsiisi mõju. Jah, kui pooleliitrine pudel viina kallineb kuni 12 krooni, siis see kindlasti on suur löök rahakotile ja ka mul on kahju, et minu igapäevane viin läheb 12 krooni kallimaks ja et aastas tähendab see mulle täiendavaid kulusid siis kokku 4000 krooni. Aitäh! Palun nüüd viimane kohal peal, kes registreeritud.